warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bunglon TV. Kali ini kita ada acara car meet up yang diadakan di Bungo. Acara kali ini kita bakal ada Dragrace juga, kita ada car meet up juga. Kebetulan acara ini tanpa penonton, sekali lagi tanpa penonton. Dalam halnya yang boleh mengikuti itu contohnya di car meet up satu mobil itu hanya boleh 2 orang, dan drag itu juga satu mobil 2 orang. Oke teman-teman, ini sangat tertutup, dijaga juga sama anggota sini. Semoga acara kali ini asik. Kita dari TKCI menurunkan car meet up ada 3 mobil. Pertama kita tanya-tanya dulu mobil dari TKCI, terus bakal kita review semua mobil yang ada di sini. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe Bunglon TV.
Kebetulan guys, kita berada di Dragster, dan tentunya mereka akan memberikan torehan waktu. Masih kami tunggu peserta dengan berstandar 205 Ferry dan 67 Christopher Anju agar segera ke waiting zone bawa kendaraan Anda. Ferry dan Christopher Anju. Satu Syar Hendra Sumatera Barat bersama Diganda Jakarta 28 Resisting dan 132 Rizky asal Provinsi Jambi Blacklist Garage ID. Provinsi Jambi dengan torehan Nicholas Bracket 9 ketahui dari 36 penanda Sumatera Barat FIFA Iya, konyo, beriuk. Yang ini apa yang habis ini? Iya. Habis ini kan? Habis ini kan? Di kelas mudik maksimal 1300 cc. Oh, berarti Abi Jambi 197 Sirkuit Jambi.